Кӑҫалхи ҫанталӑк условийӗсем тухӑҫлӑ тыр-пул ӳстерме шел пулин те май памарӗҫ. Тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсен вӑтам тухӑҫӗ гектартан 18 тулли те 2,10 центнерпа кӑна танлашнӑ. Хальлӗхе 403 000 тонна ытларах тырӑ ҫапса илнӗ. Пурте йӗркеллӗ пулсан республикӑра ҫак кунсенчех вырма ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Кая юлса пиҫсе ҫитекеннисене шута илмесен тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене пухса кӗртессине Элӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Комсомольски, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Елчӗк тата Тӑвай районӗсенче вӗҫленӗ. Ҫӗрулмине 2400 гектар ҫинчен кӑларнӑ. Унӑн тухӑҫӗ 154 центнера яхӑн. Пӗтӗмпе 37 600 тонна пуҫтарса кӗртнӗ. Кӗрхи культурӑсене 57 те 500 гектар акнӑ. Ку планпа пӑхнин 58 проценчӗ. Елчӗк районӗнчи ку ӗҫе вӗҫленӗ. Йӗпреҫ, Комсомольски тата Муркаш районӗсенче те вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Улатӑрпа Вӑрмар тӑрӑхӗсенче ҫеҫ кӗрхисене кая юлса пырса акаҫҫӗ. Ӗҫсен хӑвӑртлӑхне юлашки ҫумӑрсем те питӗ чӑрмантарчӗҫ.